Ɛmɛ ci tuɔɔk ɛn walɛ kä nyi Fangak kɛnɛ wuni Fangak. Bɛ kɔn jak kä ɣöö ba kɔn luɔ̱th ɛ tha̱a̱ŋ Nuääri diaal. Bɛ tha̱a̱ŋ nyiee diaal bɛ kɛ moc kɛ duɔl lɔcdiɛn kä ɣöö cakɛ bi ruer ba puɔ̱n ɛ buɔ̱lkiɛn. Ɛn jɛn i̱ la gɔaa kä nyal inɔ ɛ ɣöö ba puɔ̱n ɛ bulɛ ca bi ruer ni jɛ. Ɛ ɣöö mɔ a bulɛ wä puɔ̱r bɛ tekɛ tha̱a̱ŋ na ti bi mi̱th kɛ cäŋ buɔlɛ. Bɛ tekɛ tha̱a̱ŋ na ti bi yɔ̱ŋ kɛ cäŋ buɔlɛ. Bɛ tekɛ tha̱a̱ŋ na ti ba rɔ̱kiɛn bi jiök go̱o̱r nyiet kɛ cäŋ buɔlɛ. Bɛ tekɛ tha̱a̱ŋ na ti ba bɛ ca ka̱l i̱ bɛ lɛr kɛ cäŋ buɔlɛ nyamɔ. Cɛ rɛ kɛ kuën ma wi̱c Kuɔl Nyaŋ kɛnɛ ciekɛ ni nyɛ buɔth in pay puɔ̱r ɛn ni̱ni da̱rɛ wä ti. Cɛ mäni kɔn diaal kɔn ji̱ Fangak cɛ kɛ cɔl. Canɛ tekɛ mäni ti canɛ nɛn kä ji̱ Bentiu cikɛ ben. Canɛ tekɛ mäni kä Lɔw canɛ nɛn. Canɛ tekɛ mäni kä Jikäny canɛ nɛn. Kä official dan ca luäŋ kä Fangak cɛ ben. Kɛ politician ti ca luäŋ kä Fangak cikɛ ben. Ci ni diaal bi mal kɛ kɔaŋ. Ram mi mal kɔaŋ bi mal kɔaŋ. Ram mi lɛl ŋu bɛ lɛl ŋu. Mëë cɛ ku lia̱a̱p. Hä? La bärkɛ ci nɛy lia̱a̱p ci nɛy ku liööm. Ci nɛy lia̱a̱p ci nɛy ku liööm. Tɛŋ kam mi ni tɛɛt bi nɛy alɛ ni tëë. A wuni nyi Fangak. Gɔaa ni ɣöö cuɔmɔ rɔ̱kun. Okay? Ɛ ca puɔ̱n ɛ buɔ̱lkun nyin diaal bä. Ɛ tha̱a̱ŋkun rerkɛ. Kä tha̱a̱ŋkun kuëlkɛ. Kä tha̱a̱ŋkun pua̱rkɛ buɔ̱lkiɛn. Kɛ ɣöö cɛ la̱r ɛ cäŋ ɛ pan ɣöö nɛnɛ. Ji̱n nyal mi ci wä guäth buɔ̱l nyamɔ. Ŋäcni jɛ ɣöö run kɛnɛ muɔl bi na lɛ bä mat kɛ cäŋ buɔ̱l. Okay? Ci bi gɔaa ni ɣöö bi la wä mat na bi la wä ji̱n cäŋ buɔ̱l nyam kɛɛl kä cɛ bi gɔaa ɣöö bi la wä juɔc ni buɔ̱l nyiet. Kä ca bulu lɛlɛ juɔc. Bä yi pa̱a̱r ni kɛ ciek nan la wä math kɛ bun dho̱r män ti kɔ̱kiɛn. Kä thil yɔm kɛl bi män lɛ wä math kɛ bun ciëndɛ. Okay? Bä yi pa̱a̱r kɛ wur nan la jɛɛt mi nhɔkɛ mi thilɛ kɛl mi cuŋ thi̱n. Nyiri yɛ Fangak riet ɛmɛ kuɛ di̱el kɛ lɔ̱ŋ nyɛ maar. Ɛ ɣöö mi tɛmɛ lɛr kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri cɔl kɔn la pualɛ thi̱n. Ciɛ ɛn walɛ, season ɛn walɛ. Ci da̱ŋ diɔ̱k. Wur Thia̱a̱ŋ cɛ kuɛn. Wur cɛ kɔc bo̱r cɛ kuɛn. Wur jɛ nyaŋ cɛ kuɛn. Dɔ̱ŋ kä Thiäŋ. Hä? Ma wi̱c kä cieŋ kɔc bo̱r. Ma wi̱c bi cio̱ kä jɛ nyaŋ. Ti dhɛ cuɛt. Okay? Aŋäni kɔn diaal go̱o̱r ba rɔ kɔn improve. Kɛ ɣöö nyiri nyɛ maar ɛ ca ruet ni yɛ. Okay? Ruet ni dun ɛ ɣöö nɛ ba yɛ ruet. Ɛ ɣöö ba yɛ ruet. Bɛ dhɔran bɛ moc kɛ kɛm mi jiɛ. Mi ɣöö banɛ la juɔc ni buɔl nath, banɛ la juɔc ni buɔl nath. Ca buɔl kɔn bil juɔc. Kɛ ɣöö nyi buɔth ɛ kuendɛ. Lakin ɛ kuen ji̱ Fangak. Ɛ bulan kɔn ji̱ Fangak. Ji̱n nyam mi ka kuɛn, ji̱n nyam mi ca rueen jɛ, ji̱n nyam mi ca lɛl di. Bul nyi buɔth ŋäth kɛ ɣöö ɛ bul bä. Ci ni diaal mi mat kɛ kui̱du. Ci ni diaal mat kɛ kui̱du kɔn nɛ mi gɔaa mi ca lɛr ɛ ji̱ Fangak. Okay? Ca kɛ nöŋ mi gɔaa ɛ dämandiɛn. Ni ma wi̱c Kuɔl Nyaŋ. Ca kɛ nöŋ mi gɔaa ɛ dämandiɛn. Ni ma wi̱c bi ciö. Ca kɛ nöŋ mi gɔaa ɛ dämandiɛn. Na dɔ̱ŋ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti la liak community rɔɔdɛ kɛ kɛ. Duŋ mi lanɛ niɛn tɔ̱tɔ̱ nä. Canɛ lät nä nyin lɔɔr ti kɔn. Ɛ pa̱a̱r nɛ yip kɔn diaal. I believe derɛ gɔaa. Kä yɛn nyiet in bär bä, yɛn nyiet in bär bär. Wuni ji̱n nyal ɣöö bäri. Kä ba lɛ ɣöö rueni ji̱. Wuni nyi maar cɛ gɔaa. Rueni nyiet gɔaa ni rueni nyiet ni kɛn ti cie cie ti. Kuël kɛ ni kɛn ti cie cie ti. Nyam mi ci cuɔp ka lɔŋ say. Cɛ dee gɔaa kä ɣöö a ba ruet. Pärɛ kɛ ɣöö yɛn official ni Fangak. Yɛn politician ni Fangak. Cia ŋot kɛ time kä ɣöö nɛnɛ bia kuël i̱ nyier. Cia ŋot kɛ time kä ɣöö nɛnɛ a bia rueni nyier. No. Time dun. Ɛ ɣöö nɛnɛ bia kuɛn luaak. Ciɛ politician mi rueni nyal. Kä cual yi politics, cual yi politician. A ji̱n official. Ti kɛ office. Kä rueni nyal. Ɛ ciɛmä. A buar jiɛt in thilɛ buar mi te kui̱dɛ. Ɣöö mi ruet nyal kä ji̱n politician. Kä ji̱n official. Kɛ gua̱a̱r cɛ rɔ kɛ wä cuun inyuurä jiäk ɛ lenyɛ ti diaal. Message mi go̱o̱r banɛ car thi̱n in gɔaa. Go̱o̱r banɛ rɔ kɔn nyiath, banɛ rɔ kɔn nyiath kɛ generation. Kiɛ ji̱ dhɔaar mi nyiath rɔ̱kiɛn, lärkiɛn diaal gɔwkɛ. Lakin mi ca rɔ̱kiɛn nyiath. Thilɛ mi bi kɔn naŋ nhiam. Ɛŋäni ta̱a̱ mi ca tuɔɔk kɔn ɛ dämandan. Ni ma wi̱c Kuɔl Nyaŋ kɛnɛ ciekɛ ni Nyabuɔth Thɔm Thiɛŋ kɛ ambassador James Mawi̱c Bicio kɛnɛ ciekɛ ni Nyanyɔw kiɛ ŋa nyamɔ ni cäi ŋäc. Okay. Go̱o̱r ɣöö kɔn diaal banɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ. Canɛ bi ka̱a̱c pem kä banɛ ka̱a̱c pem, no. Go̱o̱r ɣöö dupdan jɔk ti banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Nɛy kɔn dee nyier ruëë dee kɛ la shabab ti yɛrɛ kɛ kɔn ti. Nɛy ti kɔn ti dee nyier kuël dee la gar ti kɔn ti ci lem na mäth kä ti raan power. Lakin yɛn officially Fangak diaal. Go̱r ɣöö bia kuɛn luaa. Ba buɔl mänkun diaal ba kɛ puɔl luaa. Ba a ciɛ duɔ̱ɔ̱r ba lɛ luaa. Kɛ ɣöö bikɛ gɔw. Kɛ ɣöö man ɣöö nyian rɔ kɔn. Yɛn officially mi a nyian ɣöö nɛ ŋa̱ni mɛ la ruer kɛ nyier ɔ, ɛ nyier ruer kɔ bä. Dhɔran thil gua̱a̱ mɛ bɛ kɔn naŋ thi̱n. Mɛ ruer kɔ kɛ nyier ɔ kɔn ŋa̱ni mɛ ɛ ɣöö thil kɔ power. Mɛ kuël kɛ nyier gar ti kɔn ti ci lɛm nɛ mäth ɣöö ci raan ɣöö lɛ luäŋ kɛ jur. Lakin mɛ ji̱n politic. Ɛ ji̱n official. Ti kɛ la duɔ̱p gɔaa mi läri. Cɛ dee gɔaa ko̱ bi kual ɛ nyal. Kä ca i̱ bo̱th ɛ Mawi̱c Kuɔl Nyaŋ. Ko̱ Mawi̱c Kuɔl Nyaŋ ɛ ŋa mi bi nyɔk pɛ ruëëc cä ŋɔa ɛ ram mi la kui̱c ji̱n ɛ wän bɛ ŋa̱c kɛ diit in powerful nan ca ɛ tɛr nyaŋ nɔa. Kuɛn Mawi̱c Kuɔl Nyaŋ kɛnɛ nyɛ buɔth ŋa. Go̱o̱r ɣä kɛn li̱w banɛ ŋa̱c ɛ. Kɛ ɣöö cia ben ɛ gɔaa gari Pangak. Cia ben ɛ gɔaa ŋuɛ̈ni Pangak. Na mi cia mi gɔaa lɛr ba appreciate. Lakin mi cia mi jiɛ lɛr thil ram bi appreciate. Ŋuan ɛ ko̱ri ŋuan ɛ kɛ päl. Bi kuɔ̱ŋ ni kɔn. Ëë, ɛŋän ba jiök mi gɔaa. Ëë, ɛŋän ba jiök mi gɔaa. Ëë, ɛŋän ba jiök mi gɔaa. Absolutely, society dan bɛ gɔaa. Kɔn tämɛ ni la go̱n ɔ, ɛ banɛ duɔth jɔk Nuɔ̱ɔ̱ri, banɛ nyɔk cop lɛr. Kɔn tämɛ, cikɛ kɔn nɛy ti nhiam kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä cikɛ kɔn nɛy ti jɔak. Kä cikɛ kɔn nɛy ti da̱a̱r bä. Tɛnɛ pek däärä kɛnɛ jɔk ɛmɔnä. Ɣöö banɛ wä rɛy nath. Ɣöö dee la nɛm wan kä 16 county, thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Mɛ ca rɔ kɔn käp kɛl, mɛ ca lɛr kɔn kɛl, canɛ kɛ lɛr kɛl. Bä bɛ kään canɛ kɛ bi lɛr kɛl. Ɛ banɛ la̱t nɛ nyiath nyiathni tɛ̈ri banɛ ruënɛ rɔ̱ kɔn. Banɛ kuëlɛ rɔ̱ kɔn. Kɛ rɔ̱ ti kɔn banɛ yuuni kɛ bäth. Cɛ bi la tɛɛkɛ kɛl mi gɔaa mi bi Junub la mat. Cärkɛ mi ca lɛlɛ ɛ Mawi̱c Kuɔl Nyaŋ kɛ Mawi̱c Bicio kɛ ciekdiɛn nɛ nyɛ buɔth kɛ Nyanyɔw Matai kiɛ Nyaŋ kuɔ nyam dɔ bä la riaw bä yɔ pal ŋäkä. Kuɛ la Nyanyɔw kä ciɛ Nyanyɔw kuɛ yɛ. Okay. Lakin cikɛ dee ca̱r kɛnɛ Nyanyɔw Matai. Okay. Ram mi ŋa̱c ni gɔaa ɛ nyɛ buɔth kɛ Mawi̱c Kuɔl Nyaŋ kɛ ambassador James Mawi̱c Bicio. Kɛ nyamɔ kä diɛw ni bɛ la nyɛn Nyanyɔw. Ruac mɛ nyɛ ruac in go̱o̱r la riŋ walɛ mɛnä. Thank you.